Bethuna thuthuzelekani. Yabona kwimingcwabo enje Isermon iyagadwa. Isermon inamandla. Ngokwenza uretaliate okanye uxolele. All right. Ngesermon yodwa singaphuma apha sisithi kubo. Nkosi yam. Ngesermon yodwa. Uvelile tshomo. That's how much strength is endowed in the word of God. Okanye ngesermon yodwa singaphuma apha sisithi Thixo mayenzeke intando yakhe. Nkosi yam. So uThixo makandincede andiphe ilizwi lakhe kule mizuzu 10, 10 minutes on. All right. Thuthuzelekani sapho lasekhaya. Yes. If there is what is called ibambekelele kula mava wam ebufundisini. If there is what is called a premature birth, then there is a premature death. All right. Akufunanga yonke into sithi yintando kaThixo. All right. This was a premature death. All right. And I stand on God's platform and say, this was not the will of God. Yes. uThixo akathathi. Ke kuThixo othathayo. NoYobhi waphazama watsho naye. Wathi ekugqibeleni bendiphazama. Kodwa kuko konke okothuthuzelekani. Masofumana amazwi kaThixo elondoloziwe. Incwadi yokuqala kaSamueli chapter 9 verse 27. Thanda into ubizayo nabona into endinayo Yesu into ninayo na into endinayo Yesu into ninayo na into endinayo Yesu into ninayo. KaSawule noSamueli. Yitsho kumfana lo wagqithe phambi kwethu. Khawume wena ngoku. Ndikuvise ilizwi likaThixo. All right. Thixo makasikele ufunda kwelizwi lakhe ukuthi bengunaphakade. Nakukuvuka. Nakukuvuka komzimba ekufeni, ubomi obungunaphakade. Amen. Nakukuvuka komzimba ekufeni. USamueli. Enye incwadi le yezopolitiko. It's full of politics. About who access to power and who dissent. Isibalisela ngookumkani abathe bahlonipha uThixo. Ookumkani abathe bamka emendweni kaThixo. Isibonisa ii-benefits zokuthobela uThixo nee-disadvantages zongamthobeli uThixo. In this book, we are introduced into two concepts. Concept of polytheism and the concept of monotheism. Polytheism is what the Greek calls the worship of many gods, as opposed to monotheism, which is the worship of an individual deity, uThixo ongamandla wonke. From eYiputa, uThixo uthe xa ezizoba kumaSirayeli wathi, "Phumani niyokundikhonza, ndibe nguThixo wenu, nibe ngabantu bam. I'll provide everything you need and more." Ingxaki yabo, bathi bawufika eKanana babona iintlanga ezibangqongileyo zinoothixo abaninzi, uthixo belanga, uthixo benjeko, uthixo bemfazwe, othixo bentlutha, othixo bothando, polytheism. Zathi ezintlanga, "Nina ninqula uThixo ongabonwayo, ninqula uThixo ongaziwayo, anifani nathi." Then the nation of God, who had only one king, uThixo ongabonwayo, basondela kuSamuweli bathi, "Sibethwa yi-peer pressure ngoba ezinye iintlanga zinoothixo bazo, kwaye abathixo ziyabakhupha xa ilanga ligatsile, bakhe babethwe lilanga phandle ebusuku, siphinde sibangenise." Ewe. Bantwana bokuthandaza, nathi sifuna uThixo esiza kumbonga, sifuna ukumkani wethu ozawuma endaweni kaThixo wethu. Bantwana bokuthandaza, bhotane emini nje. Amen, tata. Bathi sifuna ukumkani esizawumpetishini xa engenzi kakuhle, sibhale ipetishini sithi, "Suka wena, masifake lo ngoku." Batsho uSamuweli, baze uSamuweli wokhala kuThixo besithi, "Abantu bakho bathi bafuna ukumkani." Babuza uThixo, "Andibenzeli yonke into na? Andibonelisi na?" Konje uThixo, particularly of the Old Testament, uThixo we-free will, akazinyanzele emntwini. Wathi banike le nto bayifunayo. Wabuza uThixo into yoba, "Nicinga into yoba unjani ukumkani?" Bathi ukumkani indoda emayibende, benemfuyo, ubukeke, benomkhithi, ndoda mayibe yellow bone, noba ngukumkani wethu. Baze bazibonela apha uSawuli, unyana kaKhishe, onguMbenjamin. Ithi iBhayibhile wayethe ncothu. He was head above shoulders koonyana bonke bakaSirayeli, emhle, enomkhithi. Balibala uba uThixo akakhangeli Khangela. Ngohlobo umntu akhangela. Njalo. Bantwana bokuthandaza, mandiyekeni yonke le nto, ndilindeni kwitheme ethi, in case uzayilibala le vesi ithi, "Yitsho umfana agqithe, ume wena, ndikuvise ilizwi likaThixo." Uyayilibala loo vesi. Asoze. Kodwa soze uyilibala itheme ethi, "A message for the remaining." That's my theme. Ewe. A message Ewe. for the Remaining. remaining. Ewe. Mose. Ya. Bantwana bokuthandaza. UThixo wenza uba kulahleka apha iibhasi zedonki zikatata uKhishe. All right. Ziyawukhangelwa etsuku. Bantwana bokuthandaza. Kanti lonke eli xesha uThixo uzama usondeza uSawule kuSamuweli. All right. Amente ngcwele. Badibana ke. Zafumaneka neemazi zamaHesile. Ibali niyalazi. But I bring to you a message for the remaining. Yes. Ewe. Emva kokuba kwenziwa yonke into kanti njengoba uSawule eleqa kwifeast nje, uSamuel eleqa kwifeast. Ewe. Le feast yekaSawule. Oh. Nto nje akayazi loo nto yena. Okay. Ngengomso wavuka uSamueli wakrweca uSawule. Oh. Wathi kuye yonke into yenzekile, into ebeniyifuna niyifumene, kodwa ndinemessage yakho evela kuThixo. All right. And le message eyomnye umntu, kodwa imessage yakho wedwa. Yitsho ngoko umfana, wena ume kancinci nje, ndikuvisele izwi elivela kuThixo. Bantwana bokuthandaza, fundisa uMaqhubela uthe apha there is a word of God and there is a word from God. And I come to you and say there is a message for the remaining. All right. Amethe ngcwele. When Mamuntsini, the song goes quiet, xa kuphela ingoma no amen ephela, xa kuphela imithandazo yaphakathi evekini, xa kuphela intsholo yeentsimbi, izinayibesi kunye nompampam, xa kumka ifameli yakho, bantwana bokuthandaza, nabantu ebeze kunixhasa apha emngcwabeni, when everything else becomes silent, liyavela ilizwi likaThixo. Thabethe ngangaliva ngoku ngoba usaphahlwe ngabantu, ngangaliva ngoku ngoba neefowuni ziyangena zibane sithi tutwini, kodwa somka sonke thina, liyavela ilizwi likaThixo. Oh yes. Ngoba ilizwi likaThixo alidibani nembuthumbutu. Ilizwi likaThixo alidibani nengxolo. Ilizwi likaThixo alikho esaqhwithini. Ilizwi likaThixo, kodwa ilizwi likaThixo likulinda ube wedwa, livele ilizwi likaThixo. Rhamethe ngcwele, alilinde uSamuweli uba makadalale kuthi cwaka, lavela ebuthongweni ilizwi likaThixo. Wavela uEli esithi baliphinde lavakala, lazi ukuba ilizwi likaThixo. All right. Aliveli engqolweni. Ndilibona emva kwaba amaSirayeli ezilile, All right. ezilela uMoses. People were wondering, sawuze simfumane na omnye uMoses? Ithi iBhayibhile lavela kancinci ilizwi likaThixo incokola noYoshuwa, lamkrweca egxalabeni, athi njengoko Thandela. andinoMoses, ndiyakuba nawo, ndiyakukugcina nalapho uya khona. Linjalo ilizwi likaThixo bethunana. Ingxaki yethu, andiyazi into yokuba mama uThixo uzawuthetha nini na nawe. I wish I knew his timetable. I wish I knew his schedule, but andiyazi into yoba uzawuthetha nini. But I can only tell you into yokuba uthetha phantsi kweemeko ezinjani. Into endiyaziyo, kowuthi qwaka, uzawuqalisa uThixo uthethe, bantwana bokuthandaza. Okwesibini, sazi le nto ngelizwi likaThixo. Uthi uDavide lilolodwa. Liyabethwa. Eliwisa lophule imisedare yaseLibanon. Lilolodwa eliphunzisa amaxhama kulolokuthandaza. Ithi imbongi zawuphela imfazwe zonke ngezwi lakho. Ulawula. Ya. Ewe. Njalo tata. Ya. Sayoshumayela enkonzo. All right. Ndiyeke. Ndiyeke mama. Ndithi kuwe. Family yasekhaya. Colleagues, comrades and combatants. This is your word alone. Isho ngoko kumfana All right. uva ilizwi likaThixo. This one is directed to you alone. This is your word alone. All right, Lord. This is the message for the remaining, All right. not for the left. This is the message for the remaining. Ngoba ugqithile umfana. Sishiyekile nje. Ewe. Mamelani ke ngoku. All right, Lord. Nina baseleyo. Ilizwi likaYehova. Hlobo zenkosi. Elakho wedwa elilizwi. All right. Bantwana bokuthandaza. Andilazi uba lithini ilizwi uThixo azalincokola nawe. Kodwa ndiyazazi i-characteristics. Oh, how I know, mfundisi. The characteristics of the word of God. All right. I know them. Kwaye nathi sawubona xa uThixo othethileyo nani. Akuzubakho sidingo noba uzosixelela uba uThixo uthethile nawe. We. Kodwa sakubona Sawubona. xa uThixo othethileyo nawe. Sawubona. Ebethuna uyabonakala umntu All right. ohletyelweyo nguThixo. Yeah. Ebethengcwele uyabonakala umntu oyaba nomzuzu noThixo. Okay. Asiyazi nini, but this I know and know for sure. All right. Xa uThixo ekunika imessage ebethengcwele, that message which is the word of God, oh, it will lift you up Ewe. when you feel down. Oh. Oh, it will fill you up All right. when you are empty. All right. It will rejoice you All right. when you are down, Hey. when you are deported. All right. It will bring you closer. Ewe. It will make you laugh Oh. when you're supposed to cry. Hey. Izokuhlekisa. All right. All right. Amen. All right, Lord. Zange ndayibona. Zange ndayiva. Nabatsho abashumayeli bale mihla. Bathi yathi laa ntombi awudibana nelizwi likaThixo. Ewe. Abuye isithi Hey. dibana nomntu apha. Ewe. Ke ilizwi. Andixele izinto lakhe ndazenza. Bathi ke abantu ke. Akutsho mntu. Bathi abantu. Bathi kulaa ntombazana akusadingeki into yoba sinyuke nawe siyayibona. Yonke laa nto uyithethayo Yiyona. sesiyibona apha. Batsho abantu. So nathi sayibona kuwe xa uthi Hey. ethethile. Thuthuzelekani bethu. Right. Xa kuhlangana nto ingaqhelanga ukwehla. Kodwa ndiva umkilike Oh. xa uThixo emshiyela umyalezo Ewe. olungabo kuthandaza. Ndimva sithi Yeah. sasiyintlaningi Ewe. sibheke eDamasco. Injalo. Abantu bonke Yeah. endandihamba nabo Yes. awubona umbane. All right. Kodwa ilizwi lodwa Hey. laviwa nje. Ewe. Ebethuna Ewe. singahamba sonke. Ewe. Singakhonza sonke. Injalo. Kodwa uThixo Injalo. uyabakhetha. Injalo. Athetha nabo. Yeah. Ndimva umtshulisela sithi Ewe. elilizwi Hey. ababoshiweyo Ewe. liyabakhulula. Yeah. Uthunyelwa Yes. Hallelujah. Hey. kasehla. Hey, izakuphuka le. Ewe. Ewe. Yes. All right. All right. That is the message for the remaining Christian Christians. Ndiyakuthi.